I needed to do this video this morning. As the thing dey do me for body, or as e dey ring for my head, make I clear am comot as e dey. People wey dey come from Naija, wey dey come abroad, I don't know of other countries, I don't know of Canada, America, and other places, but UK especially, because I know say na UK na dey reign now, you know. So people wey dey come from Naija, wey dey come UK, now I wan do this video for. When you're coming from Nigeria and you get friend or acquaintance or somebody wey you don know before for UK, whether na for Scotland, Wales, North Ireland, or even England, you start to dey process your papers. You no tell the person. You and the person, una no be even pally like that. Or maybe una be pally sef. You no tell am anything about your papers. You no tell am when the thing enter. You no tell am when you begin dey prepare say you wan come. You no tell am when you book for ticket. You no tell am when you even dey Murtala Mohammed Airport or Abuja Airport. You no tell am. All of a sudden, you don land for Heathrow or Gatwick. You come dey call your person say make e do wetin. Most times, these people call you when they are stranded, because the agent wey do their paper for Nigeria, e go book one day hotel for them for UK. Some no go even book hotel at all. They go just buy tickets. When they reach Heathrow, they go hook. They go come dey check Facebook. They try to remember that person wey they know, wey dey abroad. They go come dey call you through Facebook. The other day, me and my friend dey talk. I know say she no send me make I put am for this video, but I don get this report for more than, the one wey even trigger me na the one wey happen yesterday. I don get this report for more than three people. More than three people. More. I no wan talk how many, make I no go lie. So I go say more than three people wey don give me, wey we don talk this matter. People will just come, like, suddenly. You reach finish, you go come dey call person wey you know. Make you know say una no even get relationship. Na from Facebook you go find the person, come dey use Facebook dey take dey call the person. And most reason why they dey call you na accommodation. They are stranded. I cannot pay for Airbnb. I cannot pay for hotel. The hotel wey I dey pay now, e dear. E too cost. E too do this. E too do that. Wait first. When you dey leave Nigeria dey come, the school wey you dey come tell you say they go give you accommodation? The agent wey book for you book one day, agent wey know the level for you, e no tell you say after that, oh, you go continue to book, oh, see the price, oh. You know say you no dey make money for UK, you dey make your money from Nigeria. Converting pounds to naira now, you know say no be baby food. Even as e don fall reach, as at yesterday na still 800, meaning 1,000 pounds na 800,000 naira. You no think all that one say you go stay hotel for 1 week. You no call that person wey you know before for UK, make you dey set the table, dey arrange the parole so that in case you come, things go flow. E go easy for you to tell the person say, "Abeg, I fit hang for your corner." You no sort things out. You think say everybody wey dey abroad na e get space for their house? Na there I dey come since. No be whether you dey do your paper, whether you wan comot, whether person need to know. See, we no be a winch. We wey dey here, we no be winch. We no be kpeans. When you know, we no be kpeans. We no go stop your paper not to enter. We no dey work for immigration. We no dey work for UK embassy. We no go stop your paper not to enter. So if you no call person wey you dey do your thing, you no call person wey you buy your ticket, when you reach UK, sort yourself out. I talk am, sort yourself out. No dey use people. Sort yourself out. You know, you don stay hotel 1 day, 2 days. No be even the hotel be, you big, big boy, you get money. No be the hotel be, you are coming to a new place. People dey wey don dey this land, wey know the ground. They know how to waka, they know how to show you road. You are coming to a new land. You need direction. You wan dey buy food for outside, you go eat burger, you tire. You go eat Mr. Biggs, you tire. Abi na McDonald's. You go eat am, you go tire. You go eat pizza, you go tire. And if you are a family, Pizza wey go feed your family, you know how much? If I'm buying pizza for myself and my four children, I dey spend 29.99 dey buy pizza, which is like 30 pounds to buy pizza. That's like 45K to almost 50K to buy pizza. Dem no dey belle, na snack or like maybe just treat like that, no be full meal. If you want to buy a complete meal for Nando's, wey be like say resemble Nigerian food, small pepper dey dey. You know how much? If I carry my children go Nando's, I dey spend more than 50 pounds for Nando's as in make we manage. Can you continue to eat like that and live like that? As you dey plan to come the abroad, so as you dey do your ticket, dey do your visa, dey do everything, plan where you wan stay for the few time wey you wan stay to sort yourself out before you rent house. You cannot just come and rent house like that. No landlord for UK go give you house wey you dey Nigeria with Nigerian number, as our name don spoil reach for the abroad so. Dem no go answer you. Na person wey dey here na go still help you. Na we go use our influence do am for you. People dey here wey be say dem dey inside three bedroom flat. Dem fit rent out their one room for backyard as in corner corner, make the government no know. Na we go still tell you. You dey code things for us. Unto wetin? Unto say if you tell us, we go spoil am. Ask me now. You dey code things now. You don reach Heathrow, you don hook, you dey call person. I ask my friend, say, how you come do am? Man, wife and three children, dey stay for hotel. Wenge wenge small hotel, you know as UK dey build their things, small small things. The children can never be comfortable, no be real house, na hotel. No backyard, no garden, nothing, no real food, no correct food. Even their Indomie, dem no go see and chop. No punish your children. You dey come do racket for the UK, we understand. If you talk to one person, e no answer you, talk to the next person. This period, the thing, the calls dey go back to back. Dem dey call, abeg o, I dey this, I dey. Call make you know, UK no be one small country. E big. Whether the state wey you dey go, abi the city wey you dey go, and the city wey I dey near, na me go tell you. Na your person go tell you. So that you go fit maneuver. If you no near, person like me now, I fit get person for, maybe you dey go Birmingham. I fit get person for Birmingham, I fit get person for Newcastle. Abeg go help me rent house, abeg help me find one room first o. We go help you run am before you show. You dey hide things. You dey hide am say wetin? You dey hide am say wetin? Me wey I don dey here, I don get my kpali. You dey hide things for me. I be winch? I go block am make e no show. If you no trust me when you dey Nigeria, no trust me when you reach Heathrow. You dey hear so? If you no trust me when you dey Nigeria to tell me wetin you dey do, no trust me when you reach Heathrow. No trust me when you reach Gatwick. Or when you dey the hotel where you dey pay for how much a night, no trust me. Don't call me. I no kuku get them plenty for as friend. You know, we don't have them. They are just acquaintance. We don know before, maybe for school, for area, for we jam one kind, one kind, one kind, one kind. We call them Facebook. You know. Sure. One of my friends tell me say cousin, cousin, no, cousin. Cousin show, e no tell her. E don reach like, I dey around, where you dey stay? Unto say make I come squat first. Now she tell her say, sorry o, no vex, no space. Na so e reach now. Because we no plan for you. We need to plan say you dey come. No space to buy extra duvet dey keep. We no dey keep duvet. If we buy am, we go know say yes, person wan use am. If you tell me say you dey come, I go sort out mattress. Even if I no fit sort out bed, at least I go sort out mattress wey you go fit put for one space, you know, buy you duvet, plan, know say you dey come. Know as I go take plan my next week shopping. We dey plan everything. We are conservative. We dey UK, yes. I no fit buy food wey go spoil. You can't come suddenly say you wan come barge on somebody like that. You know who the person dey rent from. Whether na for council or na for private owner. You know the agreement wey e get with im landlord. You know whether e dey allowed to carry another person enter the house. You know wetin be plan for the next week water wey e wan pay. Water bill, gas bill, everything. Plus one na plus one bill for the house. You no know. Council dey count how many people wey dey house, dey give you bill for your council tax. You no know. People are not wicked. People are just trying to be real. You no fit come person house, come chop all im food, take im gas, baff im water finish. You go waka, then the next thing, dem no go hear from you again. When you need help again, you go ring the person from Facebook. It's not done anywhere now. It's not done anywhere. People are ready to help, but do the right thing. Do things the right way. No be the way e dey happen for Nigeria. You don barge on people here o. Even person wey dey my contact, wey me and I dey roll. If we wan still talk, my friend o, we wan talk, I go still send message say, "Can I call you?" You no dey call person phone anyhow. Na you buy the phone for the person? I go send you message. Can I call? Is it okay to call you? Before I go call the person, because I don't know where the person dey, I don't know him plans for the day. Except I know the person plans. Say, okay, he go free at so, so, so time. I know him break period. Before I go just carry call the person. You go carry phone call person wey you no tell before. You come dey tell am say you dey stranded. When you dey pay your agent money, dey pay everything that you, I see for Instagram the other day, somebody say Nigerian people wey dey for abroad, dem dey collect agent fee to help person find house. You no know. Wait, I no just comment for the thing. I just keep quiet because you don't know the agreement. You don't know the agreement. That money wey dem collect, so I don't know wetin e be. So I no fit just bash the person say why you collect money. UK no be Nigeria. UK no be Nigeria. You don't know what the person is going to use that money for. You know, if you just collect money for your house, say want to go rent house. I don't know the plan. I don't know. So I can't just talk. UK landlord cannot give you house if you no get kpali. Dem no go give you house. It must be something to show. Even if you never get real paper, as in the real UK paper, e go show say you be student. E go show something. Dem go want collect something because if dem default, dem give stranger house or person wey dey immigration wahala house or person wey never settle down, wey never dey documented house, dem go pay. Government go punish them. So everybody is being careful. If person wey you dey call beat or wey you dey call for Facebook know say you be person wey dey do wahala, you come give am wahala for the locality wey e dey, e go tell you say e no dey house. Everybody dey careful. Everybody dey protect him kpali. I can't use my kpali to do friendship. You dey understand? So I just say make I call just vent. You come provoke this morning. Make I tell una say we no be winch, we no be kmians. So if you know say you for your mind we be kmians, when you dey Nigeria, you no tell us what you dey do because you see say we be kmians, we go spoil am for you. When you reach Heathrow and Gatwick, abeg keep am to yourself. No tell us because we never still comot for the coven, we still dey the coven. Na so I want talk am reach. Make una enjoy una self. Make una have a lovely day. Una bye bye.